Terima kasih atas sambutan hangatnya di Penida Official. Saya siap menyajikan berita atau informasi terkini dan aktual untuk Anda. Pernyataan Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan LHK Siti Nurbaya Bakar mengenai pemberian izin tambang kepada ormas-ormas keagamaan yang memiliki sayap bisnisnya sendiri merupakan upaya untuk mengoptimalkan pengelolaan sumber daya alam secara lebih efisien. Dengan adanya sayap bisnis yang terstruktur dan profesional dalam ormas-ormas tersebut, diharapkan proses permohonan dan pengelolaan izin tambang dapat dilakukan dengan lebih teratur dan efektif. Hal ini juga dianggap lebih baik daripada ormas-ormas tersebut harus mengajukan proposal pendanaan secara terpisah setiap harinya. Menteri Siti Nurbaya Bakar menjelaskan bahwa pemberian izin tambang tidak hanya terbatas pada ormas keagamaan, tetapi juga terbuka bagi masyarakat secara umum. Dia menekankan bahwa konstitusi, khususnya undang-undang dasar, dalam kurung (UUD) tahun 1945, memberikan mandat kepada pemerintah untuk memberikan kesempatan kepada masyarakat untuk berkontribusi dalam produktivitas ekonomi, termasuk melalui sektor pertambangan. Oleh karena itu, pemberian izin tambang kepada ormas dianggap sebagai salah satu upaya untuk memfasilitasi produktivitas masyarakat secara lebih luas. Siti Nurbaya Bakar menegaskan bahwa segala bentuk ruang produktivitas bagi masyarakat seharusnya diberikan oleh pemerintah. Ini termasuk pemberian hutan sosial kepada rakyat dan mempertimbangkan kebutuhan petugas atau pekerja di sektor-sektor yang kurang mampu. Baginya, produktivitas merupakan hak rakyat yang harus diperhatikan oleh negara dan diberikan kesempatan untuk diwujudkan melalui berbagai saluran, termasuk pemberian izin tambang kepada ormas atau masyarakat secara umum. Siti Nurbaya Bakar menekankan bahwa pemberian izin pengelolaan tambang kepada ormas keagamaan harus tetap dilakukan secara profesional melalui sayap bisnis masing-masing ormas. Dia menegaskan bahwa ini bukanlah bentuk bagi-bagi kue dari pemerintah ke ormas, melainkan sebuah langkah yang diatur dengan dasar yang jelas. Peraturan pemerintah nomor 25 tahun 2024 yang dikeluarkan Presiden Jokowi memungkinkan ormas keagamaan seperti NU hingga Muhammadiyah untuk mengelola tambang. Namun, aturan ini mengatur bahwa izin tersebut harus diperoleh melalui proses yang ketat dan ormas dilarang untuk sembarangan memindahkan izin atau kepemilikan sahamnya tanpa persetujuan menteri terkait terlebih dahulu. Sekian berita yang dapat kami sampaikan hari ini. Sampai jumpa pada waktu berikutnya, dan berita selanjutnya. Jangan ragu untuk subscribe dan memberikan komentar. Salam dari Penida Official